¿Sabías que hay una nacionalidad española que depende de un decreto y no de años de residencia? Muchos intentan obtener la ciudadanía por la vía incorrecta y terminan esperando años sin respuesta. La Carta de Naturaleza es una nacionalidad que no exige años de residencia, pero solamente se concede cuando el gobierno ve un interés excepcional para España. No es un derecho, no hay un plazo legal para resolver. Por ejemplo, en un caso de un deportista de alto nivel, tienen que haber resultados internacionales, posibilidad de representar a España y una urgencia deportiva. La vía de residencia no llega a tiempo, así que solamente tiene sentido la Carta de Naturaleza. Se concede por real decreto del gobierno, no hay plazos ni silencio positivo y no todos califican. Esto no se improvisa y una mala presentación puede dejarte años sin respuesta. En Despreocupate by Biondi Asociados hacemos un estudio legal de viabilidad, analizamos tu situación, te comentamos y decidimos si la vía es viable y evitamos trámites que no te lleven a ningún resultado. Agenda una consulta antes de empezar cualquier trámite.